Ibutang ko na an primero nga sangkap, yana, mabutang naman ako hit kanan ikaduha nga sangkap. Aton tambal. Ni. Prupruybahan ta gihapon ini kun ano iton magiging resulta. Kay pagkalipas hin pira ka oras, ayan na. Pwede na kita hini maghaplas-haplas. May katol-katol, kun mag-ul-ol, pamamanhod. Ayan, pwede ini hiya gamiton. Sakit, mga tuhod, ngatanan nga magsakit. Ano't maul-ol hit im lawas. Yan, pwede ini hiya gamiton. No? Adi na naman in akon ikatulo nga sangkap. Okay. Ubuson ta la ini nga aton mga sangkap. Yan. Diri man ini. Yan, susukaran ta la ini. An aton mga sangkap. So, asya na ini. Takman. Shake, shake. Yan, shake, shake la naton. Yan. Okay. So, adi an akon finish nga mga ginbuhat, ma'am. Oh. Ini. Pwede na ini pang-spray-spray. Kun hin-o man it maruruyagon pagpahimo ha akon, siring la kamo. Thank you. Bye-bye.